The Chinland Post a rak kan zotu tha kan petu nan zapi cung kan i lawm. Atu hi Pu Ngun Vung anih hi Lawaka ah kum 30 leng rian a ṭuanmi si. Cu lawng si loin atu Hakha Sipin Okatha a ṭuan lio si i anih hi thong hnih le kum 20 Amyota Hluttaw hnih ah aa cu ding in aa timtuah cuahmahmi si. NLD candidate minung a si. Tu kan tuah dingmi hi thong hnih le kum 20 thimnak ah luh aa tim ning le aa timtuah ning a konglam le atu a rianṭuan ciami chungin zapi nih theih a herh tiah kan ruahmi pawl biahalnak kan rak neinak caan si lai. Hi bantuk caan na kan pek caah kan i lawm tuk. A hmasa bik ah nangmah tein theihternak na van kan tuah hmasa kho hnga maw? Chinland Post nih hi bantukin ton biaruahnak nan ka tuah tikah hin nan cung zong a tampi lawmhnak ka ngei ti kha a hmasa bik ah van chim ka duh. Keimah ka min cu Pu Ngun Vung ka si. Hi ka nupi cu Daw Sui Za a si. Le atu ah Pathian nih fanu fapa rosung pa pathum le nu pahnih thluachuah an kan pek. Ni ni tiangah tute fate pahleihnih ka ngei cang. Le ka khua ka semnak ka laihritannak te cu Thlantlang peng Leitak khua a si. Sihmanhsehlaw Hakha kumnak hi atu hi kum 20 si cang i kumnak ka khua taktak cu Halkha ka si ti kha vun chim ka duh. Na siangkainak le na rianṭuannak na van kan chim chih kho hnga maw? Si ka lawm. Ka siangkainak hi Leitak in primary ka dih i cun Hmawngtlang in middle school ka dih i high school hi Hakha in ka dih. Cun 1981 in Thantlang Myone in Immigration Department ah cazi tein rian ka lut. Pathian nih thluachuah ka pek i a dotdot tein rian ka kai i 1995 ah Immigration Assistant Officer ka ngah. Cu in cun keimah kha Myone Town khan ka si. Cu Myone Town khan ka si lio ah hin ralkap uk caan si caah ralkap nih ṭawan kan pekmi Myone Achian Phyo Khawngsi ah khan a phuai un hnih in Pu Tuai Ṭawan in vei ah rian kha ka kemh chih i cuticun Thlantlang ah hin 95 kum i 98 ah hin Sianram Tachilei ah kai ṭhial. Chile in promotion ka hmu i thonghnih le thonghnih kum ah hin Sianram Tachilei in Sianram Caintung ah kai ṭhial i Caintung ah hin khayai hmu in rian ka ṭuan. Cuticun in Caintung in khan vei ah Rangoon Thanacho an ka ṭhial i Thanacho ah khan kum khat kum hnu in Hakha kha thonghnih le kum hnih ah ka phan. Hakha zong ah cun Lauka Myone Usi mu le cunin ve nih ralkap nih town in kan pekmi HMPU Khawngsi ah khan Pu Tuai ṭhiamṭhiam in cuticun rian ka ṭuan i Ochoyi line le Myone hmu hin Hakha tiang ka phanh ah hin kum sau lak te kha rian ka ṭuan. Cuticun in thong hnih le kum hnih kum nga cunin khualram le miphun zawn ruahnak in keimah le ka ṭuan khawhmi keimah le ka lup peng khuih kan ti lai cu keimah in rian ka ṭuan cuahmah lio ah ruahlopi in CNF a simi pakhat kha hmapungṭin a rak ka tuahter tikah keimah zong kha ka thei lo i hmapungṭin ka tuah piak i acozah nih khan a zizut dingin ko o le siseh an rak ka tuah. Sihmanhsehlaw Lauka upadi nih a ti vemi cu myone usi pakhat a simi nih pohmah nga simi na ngan ta pohpoh cu hmapungṭin a tuah piak khawh timi mu ya in Keimah zong cu ka tuahpiakmi si tikah myone nih khan na palh tiah an ka ti nain bahu ah ka kai i bahu nih an zoh tikah U Ngun Vung hi lung ah palh lo tiah thonghnih le kum nga October November thla khan na palh lo tiah an ka chuah i. Cuticun in keimah zong cu cozah nih kan Lawaka wunci ṭhana nih khan a pal lo ti an ka ti caah Falam ah myone usi ṭhana hmu in ṭawan an ka pek ṭhan i cuticun Falam ah tlawmpal kum cu hnu cun Kawllei ah Sianram ah Mainpin ah an ka ṭhial ṭhan i Mainpin khan in Caindung ah Caindung in thonghnih le pahra ah khan Butidong Mawngtaw ah kum hnih kum. Cunin cu Butidong Mawngtaw kum hnih kum hnu in Sianram Caindung ah ka phan ṭhan i Caindung in Tachilei ah Makapha Phui Khawng song in thlaruk kum hnu ah kan khua kan ram simi Hakha ka phan ṭhan. Cun Hakha khan tlawmpal kum i Caindung an ka ṭhial ṭhan in Caindung in thonghnih le kum 15 ah khan pension ṭha tein kum 30 le kum ngak ṭuan pension ka la. Caindung um lio zong ah hin bu tamara Uting Sing nih a thu siman chiat a ti i Maila an timi wa a thu le ta le ah Pu Twain Thlaruk Caindung ah ni zarhkhat ah nithum Maila nithum tin Pu Twain town ka la i cuticun Sianram a simi Wa Thu Deta lei zongah thlaruk chung rian ka ṭuan i thonghnih le kum 15 pension dam tein ka tlung i pension ka tlun hnu in NLD cozah thimnak a vun chuah tikah khan a zei paoh si ah cozah rian ka ṭuan lio i anasin sinit an rak kan ukmi ka nun nih a rak khansami te kha ka thinlung ah hin hi luatnak zeitindah kan hmuh te lai ti ka ruahmi kha pension ka lak in hi luatnak le anasin hin luat khawhnak ca i a ser khotu party tiah ka hmuh ve tikah khan NLD Thantlang in kuzle lawng pine in kai cu lai tiah ka kal. Sihmanhsehlaw myone isi nih khan Ungun Vung na, na party luhnak a tawi tuk hringhran a si kho lo tiah an ka ti nain ka party luh a tawi le sau kha a biapi si lo. Ca cun ramling miphun ca ṭuan ve ka duh hrimhrim ka ti caah khan kai pe lai ka ti a si ne le a pe tiah an ka ti kai pek ve tikah Bumbu boi tial timi ka mesana nih a hman hi pine hluttaw in amah kha pathama usa pe pathama usa pe si keimah kha duty ah usa pe a zan in an ka chiah. Cu tikah mah hnu cun Hakha ah ka rak kir ṭhan i Hakha ah khan Myone Sipin Committee thimnak kha tuah a si. Cu zong ah cun a zei paoh si ah ram le miphun caah kan ti khawhmi hi kan dam chung cu ka ṭuan lai timi tinhmi ka neih ruangah Hakha khuathar Mesana ne in Hakha khuathar le Hakha khuachung amat amati yakuai la hman hnih zakuai tiin mah khan thimnak ah khan cuh nak ka rak nei ve. Cu tikah khan ai thimmi hi minung pathum kan si. Cu chungah hin minung pahnih kan sung i keimah cu Nazareth in teinak kha tlamtling tein ka hmu i cuticun in nihin ni tiang sipin ka ṭuan i atu zong hi sipin committee okṭha ka ṭuan lio si. Atu zong sipin committee okṭha in Hakha nihin ni tiang ka ṭuanmi a si. Cu zong cu keimah fimnak pakhat hmanh um lo, keimah thiamnak pakhat hmanh um lo. Pakhatnak Pathian thawng in le Hakha khuapi mipi nan dawtnak le nan ka zawnruahnak thawng in hi bantukin okṭha dirhmun in nan ka ṭhuttermi a si tikah hin me a ka pemi le keimah rian a ka khinhmi vialte nan cungah lawmhnak chim cawk lo ka nei ti zong kha vun chim ka duh i ka ṭuanmi chung zong hin Hakha khualram ca hin keimah le ka, ka ti khawh tawk tein Hakha khua ṭhanchonak ca hin biatak tein kai zuam ve i ka ṭuan ve ti hi kai ruahmi a si. Atu na rianṭuannak ah khan Caintung le Sianram le Kachin lei khi na phak pah lengmang tikah Caintung hmanh i voi thum na phak ṭhan tikah zei ruangah dah atu le tu khi na va phak ma cun khika lei an dirhmun khi zei dah lawh tete cun hriamtlai an tamnak rithaisii lei zong a dangdang zong in maw ramri bantuk a si tikah zei ruangah dah khikhi na va na kal lam hnga ti khi thei ka duh ngai. Si ka lawm. Thantlang i Myone hmu ka ṭuan lio ah hin ralkap chan si bantukin ralkap di ṭuan in kan pekmi Myone Council kha phuan hin ka ṭuan chih. Cu lio ah hin Pi Thawng Su nih kal rak si. Chinpi ne in Cince hmuh phuai ah khan Thantlang kha ṭawn kan pek. Kha tikah keimah Usawng hmu kan kal i cu kan kalnak ah cun Tabapti phuai ah ka vai tel. Taindamia kuzale roji kuzale ah khan ka vai tel i cu i Tabapti kan ṭuan lio ah hin Myoro in uku le cun Yangon dai mu buchu ji khimong tan pinya ji un ci utan ong le Taingta vialte dihlak kuzale in keimah kha U Ngun Vung kha Tabapati ah Tabara Tabapati phuai ah khan kan ṭuan. Cu ka ṭuan lio ah hin Thantlang ka um lio si Laimi hi ṭachalei te hna, hmunhma ṭhatnak, keih te hna, nesat keih te hna, makaphah te hna phak hi a har tuk hringhran. Cu tikah kan ngun chopa kha ka va ton. Zeipoh si ah keimah hi atu hi Tabapti phuin Chinpi ne Lauka myo ne Thlanlang myo Lauka sumhun tu hi ka rat lio si. Cu si ca cu ṭachalei ne ka ṭhial lai ti ka va chimh. Ka va chimh tikah khan a si ṭha kan ṭhial ko lai tiah a ka ti. Cu lio ahcun Veipi Thawng Sut nih kan kalmi kha thla ni 12 cu si kaw thla ni 12 kha puai kha si 16 ah kan dih i 16 khan in vei ah Laitlang lei kha ka rak tlung i Rangoon in Hakha in Thantlang kha nikhat te ka phan. Cu lio ah hin anmah nih an ka halmi cu na kal umnak ah harnak khekhe um maw tiah zei na duh tiah an ka hal tikah lampi ah kan riah tikah hin khekhe um pah zingce mu phei kan si tikah zei si ah Rangoon in direct in Kale ah Kale in Thantlang phak ka duh tiah ka rak ti hna i Rangoon in zingka tuan te vanlawng an ra i tuan te vai kha Kale kan phan. Cu lio cu khaya ka u tha Falam in khaya ka u tha nih an rak kan don i Hakha Pine khong si tarin ka pu direct ka Pine khong sin motor kan kan khan piak i vai kha Thantlang kha nikhat te ka phan. Zeicahdah Than Sianram ṭachali te hna Caintung te hna hi na phak lengmang te na ka halmi a hmaan. Cu lio ah hin Laimi nih Lauka dirhmun in nisat de ta khi Makapha timi nisat kei timi phak khawh si lo. Sihmanhsehlaw ka pu le nih an rak dawt tuk i nisat ahcun kei te hna cu zumhmi minung si hau. Ka pu le nih an rak ka zumh taktak mi ka si. Ka kal umnak zong ah hin hmunhma a ṭhatnak kan ti lai cu. Cun in le myone ci ti bantuk hin town khan in rian hi an ka pek lengmang. Cunin keimah ka ṭuan hnu hmanh ah hin atu ah Cekhain co ah thar ai ṭhen ah hin Tabawṭha an kan hal lio ah ka rak timi cu kannih Lawaka Chimpine Lawaka hi zeitik hmanh ah nesat ti bantuk ah kal timi hi um bal lo. Cu si caah cun hihi nesat kei zong hi ṭha tein ve hi ṭansi ziza hi kan tuah u law nesa kei te zong hi amah le zi chin a phakmi te hna hi cu ve ah hleicia tein kal kho selaw ṭha. Cu si caah cun a kalmi lengmang nih an kal tikah longan a ṭui cung zong hi kan thei kho lo. Mah caah cun nesa kei i makaphai a ṭui cung si zongah myone zung a ṭui cung si zongah Khayanpi nih a ṭui cung si zongah kha kan theih khawhnak ding ah cun hi ti bantuk rotate tuah in khi a hleh ciah te bawi kan tuah le ṭha lo ti ka ṭin piami kha nihin ni ah cun a nung i atu ah Laimi Lauka tete zong hi Nisada Kawtong Muse Tachle Myawati Khithi timi a pipi sa ngui po te na hlei cian tu an kal ngai cang. Cu tikah kan fa kan nau simi zong hi lungah an ṭui tuk tampi an hmu i nang an setsai ti bim tuk te hna zong hi tampi bhutu ta le zong kan an chap ngai ti ka hmuh tikah cu lio i ka rak ṭin piah mi te tabo ṭha ma chet direct in vun ci sin kan ṭial mi zong hi a hmaan tuk hringhran ti zong kha ka hmu i keimah keimah zong ka rianṭuannak cungah kai cinat ka lawm zong kai lawm ti kha chim ka duh. Kan i lawm. Thongni kum 20 Kawlram thimnak ah Hakha in Amyota Hluttaw hnih in i zuam cawh ve ding naa timtuah tiah kan theih i zeitindah ramkhel lei hi naa van atu nai te kha thong hnih le 15 Thantlang naa timtuahnak zong cu na chim cang i zeitindah Hakha hin van i cuh ding le timtuahnak na nei i cuh naa timnak hmunhma ta zeitluk in dah naa thei hngal i thong hi kum 20 thimnak ah zeitindah naa timtuah ning si? Keimah hi mipi ca hin ka khua le ka ram le ka miphun ca hin ka si khawh chung ka dam chung hi cu ṭuan kho ve ning law timi saduhthahnak a ngei pengmi ka si. Thantlang zong ah khan ka chuah bakin zeiti si man ah hi NLD cozah hi cu kan ram dothlennak ca siseh kan mipi chanchuahnak ca zong siseh kan phunghrampi remh in kan hmaithlakmi federal pi thawng suhpi zong hi amah nihin rian kan thlen piak kha ti ka ruah tik kai kai cu tikah a zan in ka chiah tikah nihin ni ah a zeiti si man ah pehzulh in ṭuan ka duh. Ka siaherh ve tikah zei paoh si ah cuh ve ning tiah nihin ni ah Hakha Mesan ah ni a hman hnih zeiti zatkuai le Senthang Cawbuk zatkuai le Senthang peng lei khin zei paoh si ah cuh ve ning tiah ka cuhmi si. Le hi ka cuh tik zong ah hin zei paoh si ah mipi caah kan mipi he naihniam tein rian kan ṭuan hna lai i mipi ruahnak kha biatak tein ka lak lai i mipi aw-an kha ka ngaih lai i atu ah kai cuhmi amyota hluttaw hin chuah khawh si ahcun Pathian dawtnak le mipi dawtnak ka chuah khawh si ahcun biatak tein bahu ah hin kan ram le kan miphun ka mesana nei ca hin biatak tein rianṭuan ka duh caah kai tim ṭhanmi si. Le tuhi bantuk kai tim tik zongah khuanu khuapa kan mipi hna nih dawtnak in an ka pek si ahcun nihin ni ah kai cuh tik zong ah hin keimah cu NLD policy ka zum i NLD kai cuh si ko hmanh sehlaw ka hmu si ahcun kan dihlak kan mipi caah rianṭuantu ka si lai. Party cun NLD um lai, Chiang um lai, CNDP um lai. Sihmanhsehlaw ka mipi an si dih. Ka chuah si ahcun Chiang ka ti lo, NLD ka ti lo, USDP ka ti lo. Khakha kan ram ca ṭhatnak tu ka ṭuan kai tim. Sihmanhsehlaw kan i cuh lio ahcun kanmah cu kan policy a ṭha bik a hmaan bik dothlennak tuah kho ding kan si lai ti kan i zumh caah kan party sizung i ahcun biatak tein kan ṭuan khi si. Kan ṭuan a herh. A zum zong kan zum bantuk kan i cuh hau. Mah caah cun nihin ni ah kan i cuh tikah teinak kan hmuh tik zongah party dang zong nih a teimi cozah a sermi party cungah khan kan ram ṭhanchonak le rianṭuannak tu ah hin a bawmhtu i bawm selaw a sawi sawi sel le a do in dotu si lo in zei bantuk cozah kan si zongah ram le miphun dawtnak a neimi party a simi nih cun kan ram ṭhanchonak tu hi hmunkhat te ṭangrual tein a bawm u law kan ram hi kan Lairam te zong a ṭhang hrimhrim lai timi kha ka hmuhmi si. Atu hi sipin okatha cu na si le sipin nan rianṭuannak zoh tikah ti lei kong siseh hmunthur hlonhnak hmunthur hlonhnak kong siseh atu i Hakha i eka choya kan se cheu tuah cuahmah mi zong ah hin a tlam a van tling lomi khi tampi. Cu lawng si loin atu lio i Chin ramkulh cozah MP pawl an rianṭuan ning zong siseh nangmah lila in na rianṭuan ning siseh thil sining te na van kan chim kho hnga maw? A pakhatnak ah ti kong hi chim ka duh. Zeicah kan ti ti hi mipi kan ca a zici taktak mi si. Ti hi cu minung kan nunnak ca zong a zici tuk mi si. Ti hi kan fimnak, kan damnak, zeizong vialte a sertu minung ka caah a hrampi a si. Cu tikah ti hi Chiangkhai chan i an rak thawk. An rak thawk i pump system khan an rak tuah i atu khi dam in khuachung kan vialte tiang a phaknak hi Myanmar Hlah Company nih khan 9.8 billion in an tuah. Hihi ngaite ti cun sipin zampung ngai tuah ding si. Sihmanhsehlaw sipin zampung ngai an pe lo i Ṭhoi O nih amah zampung ngai a thlak tikah Ṭhoi O nih amah zampung ngai thlak i cuticun atu i a vuihnihnak kan thawkmi zong hi atu a cozah nih a tuahmi vuihnihnak zong hi Ṭhoi O ṭhiamṭhiam in a tuahmi si. KNDL company khan pek hna. KNDL company nih an vun tuah tikah khan survey zong an nei lo, design zong kha an neih lo tikah litani an tuah sawh tikah khan kum hnih chung an tuah tikah lungwah ti kan ngah kho ti lo. Cucaah sipin committee nih meeting kan tuah zeiti si mai ti cun ti kan ngah ti lo. Coapi nih phaisa tling tein zalak in kan pekmi chungin ni ni ti kan ngah lo ti ka si kho lo. Cun zei paoh hi hna hi cu zasai kan tuah piak hna tiah kan ṭin piak. Zasai an tuah hna i sipin nih pehzulh in tuah tiah an kan ti. Kua thong nih budget ah khan ting thong li an tu i sipin nih pehzulh in a tuah. A tuahmi cu tu hi ave ah group 12 an ṭhen i group pariat cu kan dih cang i tu hi ti zong hi zeimaw caan ah cu kan pek pah cang hna. Sihmanhsehlaw group pali kha an tuah cuahmah lio si tikah a chingpi in ti cu kan pe kho rih lo. Sinain zeimaw caan ah ti te cu kan pek i ti kan pekmi te zong kan pek lio caan ah a ṭha ngai i kan ti tu cu mipi zong nih ti hi a nawi deuh kan ti pah nain hihi cu kan paih lung zong hi a ṭha tukmi a si lo tikah ti punghman kan thlah lo tikah ti kan pek lo karlak te ah khan ti um lo karlak ti kan tanchi nih paih lung kha vun leih tikah ti kan vun pek tikah kha tanchi zi kha kal pah. Mah ca cun a zei paoh si ah ti hi punghman kan pek si ahcun ti zong hi a thiang ko lai ti hi cu kan hmuhmi si. Sihmanhsehlaw treatment plan ti zong hi nei kho selaw ti khia siru cu kan that nain Japan an rat lio zongah ṭha te kan chim pa hna i ṭha te kan in ṭim piak hna le bawmh khawh tawk cu kan in bawmh hna tiah cu an kan ti nain nihin ni tiang cu bawmh ngai cu an kan bawm kho rih lo i timi ti hi Veni Japan nih an kan check piak ah a ṭha tukmi si pH 7.4 an ti ma kha kha si. Japan pa le bang nih cun a ti hring so khi ti te kha a si di a kut nih a lak a din bak. Sinain Laikua ti kan zoh tikah Laikua ti cu bacteria tam tuk ti tongh ngam ding hmanh selo ti bak. Ca cu ni ni ah Hakha khuapi kan hmanmi hi kan timi ti hi Pathian nih kan dawt tuk, a ṭha tukmi si, minung kan ciamazi ca a ṭha tukmi ti a si. Mah ca cu atu ah Sipi nih kan ṭuan tikah hin a si kho chungin kan i zuam i mipi nih an herh ban ti hi si kho hrimhrim si tiah kan ti i a si kho chungin budget an thlangmi pakhat he tiah kan ṭheh chih i zei paoh si ah thonghnih le kum 20 ahhin cun tlamtling tein cun ti cu kan pek khawh lai ti hi ka zumh. A pahnihnak ah hnawmthur hlonhnak kong a si. Hnawmthur hlonhnak timi zong kanmah nih kan hmunhma ṭha tein pahnih kan tuahmi um. Cu hmunhma te zong cu ṭha tein pahnih kan tuah i sipin zong hi motorka pathum kan nei. Cu motorka zong cu chungah motorka kal khawh motorka kal khawhnak ka ci kal khawhnak tete cu biatak tein khadah punghman te kan kal i kanmah zong kan si khawh chungin kan i zuam i a thian khawh chungin kan i zuam ve. Pakhat chim ka duhmi cu sipin hi sipin vun ṭhan lawng in tuah khawh a si lo. Sipin kan rian timi hi cu innchungkhar bak in a thawkmi si. Kan dihlak in sipin vun ṭhan kan si timi kan mipi nih thei thei hna u selaw cu kan sipin rian zong hi a ṭha a fawi lai i kan khuate zong a thianghlim lai ti hi khuachung mipi he ton biaruahnak chim zungzal mi si. Zeicah kan ti si ahcun lam hi ṭha tein nylon kaṭia tiang kan tuah piak. Miyong zong hi sipin nih ṭha te kan tuah, cheukhat a phung zong kan tuah dih. Sihmanhsehlaw mipi zeimawzat nih cun cu miyong te i an hnawm tete hna kha an hlonh ti bantuk hna an hmang. Hor ti bantuk hna an hnawmh te hna an hlonh tikah cu hnawmh te hna ai fonh ai fonh tikah cun kan zimyong te hna kha a khat i ruah sur tikah a liam i lam ah a tla dih i kha zong kha zapi zeimaw nih cun sipin ziah na mit maw caw na hmu lo maw tiah an kan au hnawh tawn. Sihmanhsehlaw keimah nangmah nih kan hnawmte kha si kan nei tein ṭaun lau selaw cu kan hnawmte cu motorka rat lio caan ah ṭha tein sipin motorka cung kan hlonhnak ah khan chia u selaw Cu hnawm pakhat cu a man zong fak lomi si. Buri pakhat ah 300 na a ngan deuhmi 500 si ko i cuticun khuami nih kan khua kan ram ṭhanchonak ca hin kanmah le kan khampawng kanmah le kan rian ṭuanvo te biatak tein la kho usila cu Hakha khua hi cu a thiang tuk lai i ai dawh tukmi khua si lai ti hi ka hmuhmi si. Mah ca cun sipin lawng hi kan rinh loin khuami rammi zong nih hin biatak tein kan ṭanpi u, kan bawm ve u, ruahnak ṭhaṭha kan pe u ti kha hnawm kong ah hin chim ka duh. Atu cu a zei paoh siah hi nakin ṭha deuh in kan khua hi kan ram hi thiang deuh seh ti kan duh caah company kan pek. Company nih cun company nih a lak atu hi company nih a ṭuan cuahmah lio si. Sihmanhsehlaw company pakhat lawng zong kan rinh hlei lo i atu hi sipin nih a leng in si kho chung kan bawmmi kan tuah ṭhiam ti zong kha vun chim ka duh. Cun a pathumnak ah Hakha cu khualipi kan si bantukin nikhat hnu nikhat khuate in khuapi hi kan fale siangkainak siseh, kan ngandamnak ca si seh, a zeiti si hmanh ah khuapi ah fimnak hi a damnak zong a um timi hi fiang te kan hmuh ve tikah an hmuh ve tikah khuapi he ti an kai tikah inn nei lo lo nei lo mi an tam tuk hringhran. Le Hakha khuachung ah hin inn hlan man hi a fak tuk. Minung family umnak ca a ting lo nih cun inn hlan khawh si lo. Cu si ca cu zei paoh si kan mipi te hi hmunhma te nei hna selaw anmah le an ti khawh tawk inn te hi sa kho ve hna selaw timi saduhthahnak lianpi he eka ṭaya vikhatnak kan tuah hmasa. Cu eka ṭaya vikhatnak kan tuah lio zong ahcun Hngin committee ṭha tein phuai si. Hngin committee nih khan ṭha tein hngin tuah i cu hngin chet ei ahcun rian kan ṭuan i atu hi inn 200 le inn 85 kan pek hna i cu ahcun kan tat hmanmi cu Hakha khuachung ah kum hnih um lai. Sifak santlai lo innhlang si lai. Sifak santlai lo nuhmui si lai. Sifak santlai lo pahmui si lai i sifak santlai lo pastor Pathian rianṭuan le pension an si lai tiah kan tuah i me kan vun poh taktak tikah upa te an ruah ning tein Pathian nih rian ṭuan i a hmumi tete zong hi fak santlai lo deuh an si ti hi fiangte ka hmu i kai lawm tuk hringhran ve. Sihmanhsehlaw minung kan si caah palh khomi kan si. Cu chungah inn li inn nga te kha ziah inn hmun nei cia hna, inn nei cia hna nan pek tiah an kan timi um. Cu zong cu kanmah kha a sittu kan si lo. Zeicahtiah hakpi keimah nih ka thei kho lo, sipi nih kan theih khawh lo tikah, committee nih kan theih khawh lo tikah, ochuji hmu le cun sei hmu zai hmu te kha doctor si doctor pawl kha kan auh hna pi doctor kan kan an man in si di hi cu a tling a hmaan timi kha atu ah kan pekmi hna kha a si caah hi zong hi cu zatikuai ocho hmu pawl le sei zai hmu an palmi zong hi minung an si ve caah an palmi pakhat pahnih cu mu ko lai. Hi zong hi ruah thiam in kalṭi ahcun a zei paoh kha ṭha ko lai ti zong kha ruah chim ka duh. Cun atu eka 676 kan phonh ṭhan. Cu eka 670 kan phonh tik zong ah hin a committee ṭha tein bu committee phoih si. Cu committee ah hin miomi miophan tel bata kain pau sungin Reverend hna chapastor an i tel dih. Cun thana sai an i tel dih. Cun acozah an i tel siping an i tel dih. Cu nih cun meeting ṭha te a tuah i committee a phuai i Hngin committee timi ka phuai i cu Hngin committee nih cun ṭha te Hngin an tuah hna i cun kan cozah nih phung le hram le sining tein a kalpi tikah atu ah hihi chokhun cho hi kan tuahmi si. Chokhun cho kan tuah hlan te ah hin inn um taktakmi inn riat te lawng si. Inn riat te lawng si. Lam kan vun cawh bakin zan ah mei van in chat tiah inn khan sa. Sa hlah u, sa hlah u, ṭha lo tiah a coah nih ti sipin kan ti hna. An inn sakmi zong hi minung umnak si lem loin hmun hahnak ca sawsawh hmun hmun hak sawsawh khin hme tete khin an sak tikah sa hlah u sa hlah u tiah an sak chin lengmang hnu ah za le inn 30 le inn nga a chuah tikah committee sungphiat chet ba din a zei pawl si ti cun si kho ti lo. Hi co nih ai timhmi inn nei lo tete Hakha chung a rami inn nei lo te inn hmun pek ding kan timi a si khawh ti ṭung lo. Hi cu upadi ningcang tein nan tuah hau tiah a su ah le committee sungphet chen in sipin kha ṭuanvo pek si. Sipin nih ṭheh si. Cu kan ṭhehnak zong ah hin committee khan phuai ṭhan i a phuai pathum in phuai i thana sai an i tel dih. Cun a dang myo phan i tel dih. Cun a dang i tesain tesain tu khan i tel dih i takhan ṭheh kha a si. Le kannih sipin hi cu vawlei he hin lu ah kan i sai lo. Zei kan i sai? Vawlei cung i an sakmi inn hi upadi ningcang tein sa hna seh timi lawng kha sipin nih kan tlaihmi si. Zeicah cu kan tlaih ti ahcun nihin ni Hakha khua chung kan zoh tikah ningcang loin cu caw in an sak tikah mi tatka a mi te men kal kho ti lo. Nihin ni ah vanchiat ti le mei ton sual hmanh ahhin mi tatka nih zuan hnawh khawh lo ding dirhmun a si tikah kan khualipi hi khualipi bantuk ningcang tein ṭhang selaw dawh tein ṭhang selaw lam le sul zong ningcang te um seh ti kan duhmi ruang zong ahhin miopiah simanking kan tuahmi si. Cu hlan ah hi bantuk miopiah simanking an tuah bal lo. Inn hmun zong an phun bal lo tikah anmah duh tawk in lopeng khun neimi me sian in si zong pungcian an suai. Cu tikah kan mipi hna nih pungcian kha ka ram ah an rel. Inn sak khawh an rel. Cu tikah a thei lomi tampi an um ve tikah sipin inn sohmi hal ding hal ding si timi zong a thei lomi zong kha an um ve ko men. Cu tikah an cu cu an sak tikah khan lam zong um ti lo sul zong um ti lo tikah a zei paoh sia kan rem lai ti tikah le inn le lo ve tikah pa hrawh thu ding si. Ca cu မြို့ပြစီမံကိန်း kan tuah lai. Sanpia zakkuai tal hi tuah usih. Inn nei lo inn kan pek tik hna ningcang te pe hna usih. Lam le sul zong ningcang te um seh ti saduhthahnak in kan tuahmi si. Sihmanhsehlaw mazei maw nih cu phunphun in voiphan hmuh le pakhat le pakhat a soiselnak tampi um men ko lai. Nihin ni a khi kan tuah lio zongah khuachung ram neitu a simi U Khakung, U kan pu Kio Mang fapa ṭha tein kawmci kan ṭhehmi si. U U Hmun Hmun Thang mu khuachung cun khuachung i Akha khua i khonu khuapa tiah nulepa ti kan i zohmi hna minung pali panga zong an i tel i anmah zong kha committee ṭhiah an si. Kan hal tik hna hihi cu tlangram a si, phuphua ram a si lo, sathek ram a si. Hihi phuphua paimen timi cu ram neitu a simi khuachung U Kio Mang fapa Khuakung le khuachung ram neitu hna nih hi cu phuphua paimen si lo, tlangram a si ko tiah an kan ti tikah hi hna zong kan tuah hna um ciami kha cu ni ni te inn riat kha cu a rak um thingmi inn riat kha cu theih si lo. Mah ning te kan chiah hna. မြို့ပြစီမံကိန်း in lam kan vun cawh le cangka in hmun lam kan cawh le cangka in hmun an cawh i inn hme tete a sami vialte tu kan theihmi si timi te kha vun fianter ka duh. Tunai na chimmi chungah khan မြို့ပြစီမံကိန်း chung i inn a sa cangmi pungsan ṭit le khun an nei ruangah maw dumhau a tuahmi pawl ca zongah khan teh zeitindah khua nan tuak ning si i kan hni hna in timi kan ceihmai pi ko hna timi kha khatlei an ti ve mi ahcun ceihmai si loin sipin zung ah kan au i direct in maw kan i ting hna kan i chuh hna ti kha a kan ti ti si tikah khan zeitindah a hni hna in tu minung maw tlamtlin lo dah sing ha bantuk a ceihmai tu hna kha cozah minung upa an i tel maw, vunci hna zong an i tel maw? Mah te kha fiang deuh kan chim kho lo kan duh. Hi an phui tikah hin vunci a sin ngai cu an i tel lo. Le a dang sipin committee in U Khin Maung Win te hna mu an i tel. Cun ṭhana dang i myone u chu hmun ah kha tel. Cun pastor hna an i tel mu. Cun miomi mapha an i tel i keimah ka hmuh ve ning ah cu miomi mapha an i tel Hakha aiawhtu mu. Cun sipin committee in upa an i tel. Cun myone u cho hmu in upa an i tel. Myone me sin in upa an i tel. Cun kan khuazing kan Pathian bantuk kan i ruahmi hna pastor le reverend hna nih tel tikah khana nih kan hni hna i ṭha tein sikhan san tuahmi zong atu keimah ka sin a um ko. Mah khaning te khan rianṭuan si. Cu si caah cun keimah ka hmuh ning ah ṭha tein hni hna cu an tuah ko ti ka zumh. Le atu ah ka ram ka thing an timi tam deuh hi cu pungsan ṭit ka si ko. Pungsan ṭit timi hi cu paisai hmuh si lo. Paisai hmuh a si bak lo. Pungsan ṭit timi hi Kawlram chung zong um lo. Chimpi ne ah hochan in ti dik mah cun an ṭhunchomi ka si. Le pungsan ṭit timi cu zazi zazi thlaici cinnak dumhau tuahnak ca i kum khat ca an tuahmi si. Makha an tuah hnu khan cun in pungsan khun a thlen ding si. An thleng lo. Pungsan khun a thlen ding si an thleng lo. Pungsan khun tu cu ka ram bantuk si. Chu khawh si ti lo. Mu cun keimah ka hmuh ning in ka chim ahcun pungsan ṭit a neimi zong kha dum le hau ṭha tein an tuah i pawcawmnak tlak i dum le hau an tuahmi chung theitlai kan hmuh ahcun lungwah kha cu tongpiak ding si lo tiah ka ruah upadi si lo mu. Zeicah ka ti ahcun ramlian kha speed a cin speed a cin bak ve i ka ṭia hiti zo bak ka pawcawmnak bak a hman kum khat speed cuai thong thum hna nga tikah kan tongpiak bak lo. Atu cheukhat nih ka dum ka hau an timi khi cinthlak pakhat hmanh lo hram si ko hramlak pi khi si ko i nanmah cio zong khi va vak u law zei bantuk theihai dah nan hmuh zei bantuk thingthei dah nan hmuh timi khi mipi zong nih va lei la u law kan chimmi a hmaan le hmaan lo zong kha nan hmuh ko lai. Sihmanhsehlaw pakepa te hna bantuk pungsan khun nei leithuang dum a tuahmi kan tongh piak bak hna lo. Le pakepa zong ziah thongtlak kun tiah na ti men lai. A lenglei i kan ti ahcun a lenglei i amah pungsan khun pin lei ah khan ram pawl man si ma zei dek an si ti cu ka thei lo mu. Khakha tamlak te a zorh hna ti hi Thwe U nih an hmuhmi si. Le atu ka chim ni caan kan nih cu vawlei kan i sai lo. Vawlei ah zeihmanh sipi nih a pat lo. Vawlei cu siman khankhuai pankhui neimi cu Thwe U le mission an si. Kannih cu vawlei cungah hi vawlei a cungah hin sipin upadi ningcang te tu in inn le lo a sa lomi tu kha kannih nih cun a zicut kha kan rian timi te kha rak kan theihpiak thiam law vawlei hi kanmah nih pek khawh si lo le chu khawh zong si lo i chap khawh zong si lo i nan duh le extension tuah duh zong ṭhe u le machine nih pungcian an suai lai i extension sok mah law law khan ṭhe u le pungsan machine nih pungcian suai le ṭhe u collector za sin a pek lawng lawng ah kan vawlei pek kan nih cu kan i sai lo ti kha mipi zong nih khin rak kan theih tiam piak them atu zong ah miope simaingin tu ah cun vawlei kong ah kan in keimah sin ah a rami tampi an um lai sinain khakha cu cunglei nih ṭawan an pek committee ṭawan pek a in ka ṭuanmi ka si vawlei lei nawl neihnak si loin a ṭheh ṭawan pe a chiah ya in atu lolo se i vawlei kong ah mekwe sisi ne a chiah ṭhai timi um lami GT so i committee um mekwe ne a chiah ṭha committee ah cun u sui ṭheo khi uk ṭha si lami GT so committee ah cun u ngun sa nong le u ṭha an si Oh tikhan cun CJ committee a ṭha cu cun kanmah kan sipi wunci u su ṭhe si na zika ah unci cho le hluttaw u ṭha nan si kanmah me ko si ne che ṭha yi ahcun atu kanmah a toifiannak in ka chim ahcun nan theih khawh ding ma cun zeimawzat myo mi phan ni tel cun kanmah Dr. Lian Hup Ling te hna kanmah kan u Moses thla cung te hna zong kha an i tel le mu. Cuticun minung pakhat ruahnak rian ṭuan si lo i zapi committee ruahnak le cu committee i ai hmaithlakmi cu upadi ningcang tein kal i mipi ca fahnak pek si loin kan mipi hi zalong deuh le har tuk i inn le lo an ummi tu kha fawi deuh le zalong deuh i inn le lo hi nei kho hna seh timi te kha saduhthahnak lianpi he kan tuahmi si. Kan tuan i kan tuanmi tu ah minung kan si caah kan palmi pakhat hnih zong um kho men. Hmurka zong in kan thin a tawi kan chim sualmi hna um kho men. Hi zong ah khan kan hmurka ka kan pal sualmi nan lung kan in fahter hna um sual si le khaka cu rianṭuannak lei si personal personal in kan bia kan holh i tam tin lomi tu kha cun a ruazia kan thiam lo a ngaih zong kan ngai thiam ti te zong kha vun chim chi ka duh. Atu na rianṭuan cianak le cozah rianṭuannak zong kha na rak chim i zeitindah thong ni kum 20 thimnak ah hin va tling sual law va ngah sual law zei hlei khin dah na van rianṭuan naa tim ṭhan? Zei khi dah bik in atu i kan sipuai kong siseh, kan zatlang nun kong le atu bantuk i Hakha peng chung i Hakha peng lawng si lo kan miphun aiawh in zei dah biapi va kalpi le va chimrel naa tim? Mah cun nangmah hi biapi in vote thlak vote awk tlak ka si ko tiah naa ruahnak te um maw? An kalmi zong a ṭha ngaingai. Hi zong hi vei ai cuhtu hluttaw ai timi nih cun maka timi cu a neih kha rian si ko. Le sipuazi lei hin kan chim si ahcun keimah ka hmuh khawh tawk mu. A zeipaoh si ah kan ram hi kan vawlei hi a ṭha tuk hringhran. Kan minung le kan vawlei ka zoh tikah hin kan vawlei hi a lawngmi tam tuk. Kan vawlei zong a ṭha tuk. Laitlang vawlei hi zei bantuk thlai kan thlak zong hi a tlai lomi um lo. Keimah nih cun ramdang ka phan lo na ramdang kalmi nih zeimaw ram ahcun ku vei ah cinthlak an tuahmi thingthei hai then cinmi zeimaw a kungpi ṭhan an tlai kho lo. Kan nih Laitlang tlai lomi nei lo mu. Mah ca kan ram he ai tlak bik rua ka timi ka ruahmi hi saipiuzi si. Cinthlak kong. Cinthlak kong he biatak tein kan mipi ṭhanchonak ahcun ka dirpi le ti hi pakhatnak kai timhmi si. A pahnihnak ah Saṭil zuatnak kong hi ka timhmi si. Cu cinthlaknak kong zong ahcun niping he tampi hau. Maila ka kal tikah zeitin ka hmuh ti ahcun banhla kha Taluk nih an rak tuah. Cu maila pawl wah pawl cu vawlei khan mah ta si. Anmah nih an tuah bak lo. Cu Taluk pinyasin pawl an rawih ciammam le banhla dum an tuah. Phiti dum an tuah. Vei ah thopati dum an tuah le an vawlei bak khan tathen i chuah dih ko. Taluk nih an tuah mi cu nangmah le keimah bantuk mi uphalak ti lo. Annih cu Ni sinit cia cia an tuah tikah banhla kung khat i a thlar khi khuaruahhar khin chuak. Mah ca cun keimah ka hmuh ning ahcun kan vawlei nih hin cinthlak upama wa u te hna thopat te hna lingmaw te hna kan cinmi paoh ṭha dih. Mah belte ni ping atu hau. Mah belte ahcun sri zuannak si zongah cinthlaknak si zong a zin neih hau phaisa hau. Ka mipi an si fah ve tikah cu a zin te an tuah khawhnak ca cun MP ka chuah i Pi Thawng Suah chimrel khawhnak ah ka dir si cun ka mipi nih cu a zin hi an hmuh kan khawhnak atu ah SME lei in kan cozah nih a tuah tikah a tlawm tuk. Khua pakhat an pek mi a tlawm tuk. A zeihmanh khi cinthlak khawhnak caah zei kan ti lai cu khi a zin hi ca khin vun tuahnak ding ca kha a tlawm tuk caah hihi tam deuh pi in phaisa lei hi a sami le biatak tein ka chim ka phuan lai ti hi kai ruahmi si. Mah ca cun a zei paoh si ah pakhatnak ah cun khakha cinthlaknak le ve steel zuarnak tu kha biatak tein ka ṭanpi lai ti kha ka ruahmi si. Cun ve ah social lei in lumhun lei in ka tuak si ahcun ti cun ngandamnak zong aa tel fimcawnnak zong aa tel. Fimcawnnak kan ti tikah hin sianginn hi a biapi tuk. Sianginn zong ah hin a thilri kha tlam a tlin hau. Sianginn ah hin sa sama te zong hin an tlamtlin hau. A sianginn lawngpi kan chia in a chung a thilri um lo, sa sama te an um lo te kan fale kha nihin ni ah tanghra sianginn ah zeimaw sianginn cu tanghra ni len si dih. Tanghra nawng ti lo. A donghnak ah an moral dong kan fale kha vei ah lilunh kawl holh kan i hlan ahcun mi khi zei kan ti cun mi vaivuan sawsawh an i chuah timi kha keimah nih ka tonmi lei in ka hmuhmi kha si. Mah cun sate zong hi tamtling tein caw nih an kan pek khawhnak ding ah hin biatak te ka chim phuan lai ti ka ka ruah. Cunin le sate zong ah hin bata pi a herh ngai. Kum khat ah sacip khat ka hal le kan sianginn cu a ṭha ka an kan pek le ve ah at lawng te kan si le a chim kho din lo le ka ṭin piah ti. Atu vei khi a min ka chim ahcun Hakha mino pi nga mu khi KS Falam peng um lio ah ka pa aw keimah saci ka si le ṭhetṭhan cu kan hmuh le as lawng te kan si le ka ṭin piah tiah vawlei lau lo va chim u kan ti ti. Zeitin cun dah as ni cu sign cu chim kho la salome ma ca cun biatik sa ti zong he ve tinjia ji zong he bata pia sa anmah le an subject an ning te khan tin ve bata pia sa zong kha tlamtling te an kan pek hau i sianginn zong tha tein siang te sa te sama sama te numnak inn le lo zong hi an inn te an um ahcun cawng pio me ing pio si ahcun sa sama te an i lawm siang inn le lo te zong a ṭha cun Khrih ah zong tlamtling neih hau sa sama te zong hi tlamtling te an kan pek hau timi kha sianginn lei ah chim khawhmi va si sel mu. Cun velei zong ah hin ciamazi lei zong kan chim ahcun keimah ka hmuh tawnmi tu ka chim lai. A dang kha cu a dang tampi an chim ve cang i nihin ni ah Chinese song kan pek, Myone song kan pek, ce le ciama ṭhan a khoi rianṭuan cu sa sama te an um lo. Sabawi zong kan nei lo. Cu tikah ruahlopi khate ah a zi pawl lu na kan hmuh tikah a thi hnga lomi minung zong tampi kan thi. Hi zong hi biatak te chimphuan ding ai tim. Chimphuan ding kan tim. Ṭaine sehzung a si. Ṭaine sehzung nih aa neihmi Ṭaine sehzung nih a facility kha tlamtling te um dih hau. A sizungpi lawng a ṭainpi lawng um kha la kha sullam nei lomi si. Sizung timi cu mizaw kan nunnak chanchuahtu hmunhma si caah mizaw nunnak chanchuahtu hmunhma ah a chanchuah khotu sabawi te sama te kha tlamtling tein kan um khawhnak ding ca hin biatak tein chimrel ka zuam lai ti ka chim lai ti hi tu hi kaa ruah chihmi si. Ka chim duhmi cu bungska kan neih khawh lomi nih hin kan mipi pehtlaihnak le pakhat le pakhat theihthiamnak le pakhat pakhat sizung hmuh hi tampi dawnkhantu a si rua ti te ka ruah i atu ah kan cozahpi nih bungska an kan timhpiak i atu ah Taindazi Wunji Thana in Laitlang ahcun phunruk sakloma sama phunruk in an kan tuahpiak mi hi biatak tein Hakha nih an kan Cawa nih an kan timhpiakmi Hakha holh, Falam nih a timhpiakmi Laizawl, Laizawl holh, Tedim nih a timhmi Zolai holh ti bantuk hi biatak tein kan hman khawh ahcun atu kan holh aa ṭheng aa ṭhencheu liangluangmi te kha a vun fit deuh lai i mi tam deuh cu kan holh hi kan i thei lai caah hihi biatak tein ṭuanchuah khawh ding hi biatak tein thazaang pek le ṭuan ding hi kai tim. Hiti kai timh tikah hin ka thinlung tak ka ruahmi cu atu i kan khua kan ram chanchuah ding ka ti tikah keimah lawng cu ka chanchuah kho lai lo i sipuali le zeitin dah kan chanchuah lai pangiazi le ciamazi le zeitin dah kan chanchuah lai timi hi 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 pakhatnak ah timi ka nei. A pahnihnak kan ram le kan kan ram le kan fing le kan tlang ai daw tuk, a thianghlim tuk mi si. Vawlei cungah kan ti thiang bantuk he vawlei cungah um ti lo, kan fing thiang bantuk vawlei cung um ti lo. Cu si caah cun hi tabau panci panci ṭhing ting ci hi batak ten tuah ding in chimrel ding kai tim. Cu zong ah cun kan pawancin kan thing le kan ram chung ummi steel ngaleng vialte zong hi batak ten ningcang deuh tein zohkhenh le a hman hi thiam hna ti zong hi ka duhmi si. Nihin ni kan dirhmun sia cu nu kan chan kan fa kan te chin fa par ahcun nengpi hmanh hi kan hmu ti lai maw hmu ti lai lo. Kanmah hna kan no lio i sipuazi kan rak tuah lo ahhin thlakhat na Thantlang peng khin vom na 30 40 ka tu vom ti lo. Cakei hi kanmah bawipa tu hmanh ka tam tuk cakei cu kan hmu ti lo. Hi tinin kan si ahcun kan steel vialte cu kan lo dih lai, kan thing kan ram vialte a phong dih lai i cu ni cu a chuahpimi cu thatnak lei si lo chiatnak tam tuk, sipuazi ciamazi a zeizong vialte ka ṭhi lai. Mah cu puan je ṭhin ti biatak tein ka kalpi lai ti hi ka ruahmi si. Chimrel ka tim. Cun pawan je ṭhin ti kan ti tikah hin nihin ni kan Lairam sining ahcun a har ngai ve. Zeidah biapi herh khuate khuapi a ruang te ma dah mei hi kan hmuh dih ha, mei kan hmuh dih ha. Mei kan hmuh si cun tabawa pan je ṭhin ti timi zong hi thingting pi ta kan ti lai a si lai. Cu ka tabawa pa cun ṭhin kan si cun kan ram he aa dawh tuk, kan fing le kan tlang aa dawh tuk tikah hin tourism timi khi tuah lo hin batak tein kan tuah si. Hi zong hi kan ram ṭhanchonak ca ve hmual nei taktak mi le ve a phi kan hmuh ding si. Singapore khi zoh ko, thing le ram zong an nei lo. Thailand zong khi an si ve ko. Sihmanhsehlaw khi tuah lo ngan tourism hin biatak tein an dirpi tikah cu nih cun a cawm ko hna. Mah ca cun Singapore te hna, vei te hna, Thailand te hna phanmi nan tampi ko lai. Kan ram fing le tlang ti bantuk khan nan hmu lai lo. Ai daw tuk. Kan mipi, kan vawlei mipi zong nih an rat duh khawhnak te zong kha kanmah nih biatak tein kan fing, kan tlang, kan thing, kan ram, kan pangpar, kan steel kha runven in cu nih cun suaisawng hmuh tawn hna lai. Cu zong cu kan ram ṭhanchonak, kan ram ah dawhtertu si lai ti hi ka hmuh caah Paun Jin Ṭhin ti zong biatak tein ka dirpi lai, ka chimrel lai ti khi ka timhmi si. Zang lei hi MP kan i cuh ahcun MP nih cun a dik ahcun na ngai zik ko. Na ngai zi hnu in sipuazi ram si. Na ngai zi a policy zong kha a ṭhat taktak kha. Policy ṭhat lo ah tu ah keimah ka hmuh khawh tawk mu. Nihin ni ah federal kan phuisi bung chek upri kan rep khawh lo tikah pine suya lo pain khuin kan zo a hme te si. Nihin ni ah kan Lairam zo to law GR tuah ding Lemyo kan zoh ahcun megawatt 620 chuak lai an ti. Tu run hi tu i zei kan ti cu run an ti zei an ti cu Falam pawng kha ma kha kha 380 chuak. A pahnih fuan megawatt 1000 chuak. Kawl Laitlang mi nih kan hman cawk le khi ramdang bank vei ah Bangladesh tiang zuar khawh ding vei ah zinmit kan ti lai. Me zinmit zi zinmit Laimi kan neihmi hi kan rum cia. Sinain Phuisi che kha upadi kan rem kho lo tikah kan policy kha kan duh ning kal kho lo tikah pine suan a tuah kho mi mi ko 30 tang hmanh tuah kho tuah kho lo. Khakha kan policy that ahcun phuisi che kha upadi te kan rem khawh si ahcun khakha pine su ah nawl kan neih si cun kanmah tein mei kan i tuah lai. Kanmah tein kan i tuah lai. Vei ah investment pawl mu zini mu nan mu a tuah khotu marum kha tampi kan i roih hna lai. Atu ah kan ram ah hin kan sianginn zong ah hin Hakha sianginn zong ah vawleicung sianginn a ṭha bik in tuah khawh si. Mu vei zong hi kan sizung ah ṭha bik in tuah khawh si. Ka hin biatak tein kan cozah nih atu ah Lengkun zong nei hna usih law lengkun kan neih cu professional sibawi te ṭha ṭha sa ṭha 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 lengkun an ra lai. Ka hin thlani thlathum visa in kan caan chimh hna lai. Khat khan sibawi ṭha ṭha an ra lai. Mah ca cun a zei paoh siah kan ram hi a ṭha tuk. A hman zia kan thiam hau. Kan policy a simi atu i a kan ṭemṭawn bikmi phuisi phung a che kha upadi te hi kan remh khawh ahcun khen hi khan lampi hi on dih lai i kan ram zong pengyazi zong a ṭhang lai i sipuazi zong a ṭhang lai i lumhuzi zong a ṭhang hrimhrim lai. Ca cun MP pakhat kan si ahcun hi phuisi phung che kha upadi remh khawhnak ahcun a dongh tiang kan ṭuan lai i cu phuisi phung a che kha upadi rianṭuannak le NCA rianṭuannak ah hin the the wei kan ti lai mu i telin biatak tein ka MP pakhat ka si khawh cun kai zuam lai i ka chim lai i ka rel lai timi kha kai timhmi si. Nihin ni ah CNF te zong hi kan cozah he biaruahnak ṭha tein nei nihin ni ah ṭha tein kan ram daihnak le kan ram ṭhithruainak cu biatak tein atu ah na sitip pinlung i la khan ṭha tein rian an ṭuan tikah hi CNF te zong hi a zei paoh si ah kan mipi nih bawm hna usih. Kan mipi nih bawm hna usih. Nihin ni ah hi ram daihnak um lo hen cun zei bantuk sipuazi hmanh ṭhang kho lo. Zeitluk mifim kan chuah zongah, zeitluk cathiam kan chuah zongah kan ram te a rem sa lo cun fimnak zong kha a ṭhang kho ti lo. Nihin ni ah e nih Palewa nih hmuh ko e mu a daih lo ti ka zei de cang. Kan mipi vialte rawl lo thi an i tim dih cang. Siangkai sa sama te kha tu ah pakhat hmanh an um kho ti lo. Sibawi te an um kho ti lo. Kan mipi kha rawl lo ti lo in an um tikah zeiti hmanh in chanchuah ding ah har ngaimi si. Mah ca cun ram daihnak timi hi nginchenji timi hi kan ram ah number one ah nginchenji a si hmasa hnu lawnglawng ah hin a ve a kap kip in ṭhanchonak kha um lai caah hi ram daihnak ca kan nau le CNF an i zuamnak tu i nginchenji an tuahnak cung zong ah hin keimah zong keimah le ka ti khawh tawk keimah le ka tuah khawh tawk in si khawh chun kaa zuam lai i anmah he rianṭuan in biatak tein kan ram ṭhanchonak kan ram daihnak ah kaa tel i ka tuah ve lai ti kha ka timhmi si. Thongni le kum 20 thimnak ramkhel boruak hi ta zeitin dah na cuan i NLD a tei kho maw bahu ah Laitlang ah teh a tei kho maw nangmah zong zeidah NLD aa cu ding na si tikah maw nangmah nih na cuanh ning te le mah cun mizapi sin i biacah na duhmi te kha van kan chim chih law ka duh ngai ko. Keimah ka hmuh ning mu a zeiti si ma NLD cu kan ram ana sinin kan ram a zei kapkip in dothlengnak ah hin a tuah khotu bakin ka zumhmi ka hmuh tikah hin nihin ni zong keimah NLD kai pekmi si bantukin atu tan zong ah hin teinak cu kan hmuh hrimhrim lai ti ka zumh. Le asinain teinak kan ti tikah hin thong kum hlei nga bantukin 80 over hi ti bantuk 90 ti bantuk cu kan tei lo hmanh ah a zeiti si hmanh ah 65 cu kan tei hrim lai ti kha kei cu kai hmuhmi si. Cu si caah cun nihin ni ah NLD i a kalpimi a phung le a lam te hi biatak tein mipi nih kan theihpiak hna selaw. Nihin ni ah cheukhat nih cu Lai party nan si lo ti hna in kan ti a si lo. NLD zong hi Lai party kan si ve ko, Lai kan um ve ko. Laimi nih NLD cu zeicahdah kan pom ve kan ti ahcun hihi atu i kan i timhmi NCA rianṭuannak siseh phuisi pung chekha upadi zong hi hi NL nih dah ti lo ahhin cun a chanchuah khotu le a thleng khotu hi an um lai ti hi ka hmu bak lo. Cu si caah cun hi nih hin a thlen te lai i a thlen tik federal pi thawng su kan si tikah cun phundang si kan fale kan naule ma fimfim ma thiamthiam tampi nan chuak lai. Kha tikah cun ṭha tein nan pa le nan nu le nan u le simi nih cu dothlennak ro te cu kan in chiah piak hna. Cu ro ning nen kal cun mah ca zong a ṭha lai. Atu tan zong ah hin NLD nan kan pek si ahcun teinak kan hmuh lai i NLD nih atu ai timhmi phunghram zong kan thlen khawh lai timi zong zumhnak ka ngei ti kha vun chim ka duh. Cun a donghnak ah biachah ka duhmi cu nihin ni ah keimah fimnak pakhat hmanh a tel lo. Keimah thiamnak pakhat hmanh a um lo. A pakhatnak ah Pathian dawtnak a si. Cun a pahnihnak ah Kawlram le miphun nih nan ka zawnruah nan ka dawtnak thawngin atu zongah myone ah ka tlinmi si. A tang rihmi pine bahu zongah hin ka lenh khawh i teinak ka hmuh khawhnak ding ca hin thla ka campiak u. Teinak ka hmuh si ahcun keimah kai tinhmi cu dinfelnak he a ṭanh tukmi ka si caah nihin ni ah ka hmuhmi rianṭuannak ah ka ser zungzalmi rianṭuannak ah nangan nih budget ṭha te an kan pek i data phimphim ca rian kan ṭuanmi te hi Hluttaw MP pakhat nih a dik ah ṭawn kan ei. Cu ṭawn zei ti quality control si. Cu quality control a ṭhat si cun kan ram a ṭhangcho mo ko lai. A an kan pekmi phaisa nih kawl kan hlan cu ṭaṭhawng kan ngah si ṭaṭhawng nih tu dan do thongkhat ka thongkhat te ai tluk bakmi rian kha a simi sol ti kha biatak tein atu ah ka tlin ahcun khakha kai timhmi si. Cunin le ka mipi he hin zeitik hmanh ah ka kal kum tikah mipi he hin naihniam te ka um lai. Mipi ruahnak ka lak lai i mipi nih an herhmi le an duhmi te kha bahu ah chimrel khawh kaa zuam lai i cun kan cozah pine cozah sin zongah ka mipi kha cucun an si kha ka cun an si kha kha pine suza zongah tha tein hin han ka tuah hna lai i pine suza hin han ka tuah kho pin pine suza in cucu kha cu va ṭin chih an ka timi le ka mipi nih hi er an timi zong kha bahu ah biatak tein ṭin le hal le ka mipi caah tuahpiak kha kai timhmi si. Cu si caah cun a dongh tiang teinak kan hmuhnak ding ca pakhatnak Pathian si a donghnak kan mipi a ka dawtu nan si. Rak ka daw peng ko rei u. Nan thinlung muru simi nan me zong kha pek khawh dingin atu te hin timhcia tein rak um piak u timi kha kan cah duhmi hna si. Nan dihlak Pathian nih thluachuah an pe hna seh. Phosara kan zotu nan zapi cung kan i lawm. Atu bantuk in caan sunglawi a kan petu Pu Ngun Vung cung zong ah lunglawmnak tampi kan nei timi kha van chim ka duh. Voi dang ah kan i tong ṭhan te hna lai. Si, kai lawm tuk ve. Keimah zong kai lawm tuk. Kan fale nan rianṭuannak zongah Pathian nih thluachuah in pe chin lengmang hna selaw. Media hi kan ram ṭhanchonak le kan ram ca thil dik thil hman a chuahnak ca suttung pakhat kan si ve timi ruah bu in thil bilik thil hman a chuah khonak nan fimnak nan thiamnak kha biatak tein zuam in rianṭuan i zuam zungzal u timi zong kha kan fale kan nau sin ah pacah kan duh hna. Kan i lawm tuk.